Maritis yang tenang, dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan, suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa, kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda kampung, hidup yang sederhana, bermimpi melangkah tinggi, menghibur hati warga. Kelompok pemuda kampung, membuat orang tertawa. Aduh, pusing juga ngeronda berapa kali. Muter sana, muter sini. Mana lagi? Telepon Bani dulu lah. Suruh bawa itu kopi. Mana sih Kondil? Aduh, ah, pokok. Aduh, jatuh lagi. Dil, bawa gorengan ya? Sama bawa kopi gue tinggal dikit ini. Yang malam-malam, gue sendirian nih di pos ronda. Ya. Ya udah buru. Ya udah ya. Ajak yang lain kalau bisa. Ya udah. Buruan, buruan, buruan. Ya. Kadal buntung, monitor kadal buntung. Monitor diterima. Kadal buntung ada info apa kadal buntung? Di RT 01 RW 14 Desa Tumaritis ini sedang maraknya pencurian atau maling motor dan maling ayam juga banyak di minggu-minggu ini. Coba dikerahkan pasukan di desa-desa semuanya, di pos-pos siapin. Jangan sampai lengah, hati-hati. Oke, siap kadal buntung. Kecoa bunting akan merangkak ke pos terdekat. Ngomong-ngomong di pos ada siapa ya? Di situ sudah disiapkan oleh RT setempat kopi dan gorengan, diharapkan agar irit, jangan berlebihan untuk hari-hari ke depan ganti. Oke siap. Ngirit aja ngirit. Hah, emang dasar medit. RT medit banget ya. Udah. Setan senjata apa itu? Oh, setan ya. Banget nih, sendal gua nih, sendal kesayangan gua kalau lagi ronda. Buset lu. Sendal jelek lu. Kayak gini gua lu. Setan. Dari mana? Hah, biasa gua. Tadi keliling. Tadi gua udah monitoring, bro. Katanya di kampung Tumaritis ini banyak banget nih yang namanya perampokan. Ya. Maling ayam, maling kutang, maling BH, terus maling apa lagi tadi? Maling motor, terus banyak pokoknya. Ngemeng-ngemeng kopi gue tadi habisnya mana-mana? Siap, monitor bro. Monitor pos 3, monitor pos 3. Pos 3 lagi ada orang yang main judi. Kita di pos 8. Oke, untuk pos 8 di RT 01 RW 14 betul? Betul, betul. Masuk, ganti. Coba disiap-siagakan, dikerahkan semua pasukan dan warga. Masalahnya itu ada beberapa laporan maling ke arah situ, coba nanti dilihat-lihat ya. Maling. Iya. Ini kita berdua doang ini, monitor. Gede banget itu. Nyakitin Kita aja. berdua doang gimana ini bro? Ya, percuma rambut gini. Ah, jenggotan oh. Setan. Masih takut aja. Oke, monitor. Kemana kita nih? Ya, Lu, ya. lu umpetin ya? Ya. Oke, monitor. Di pos 8 ada sih berdua doang ini kita. Cuman siapa lagi kita ajak roda? Monitor. Monitor. Oh, setan lu. Siap, nanti kita kerahkan beberapa pasukan ke arah situ. Udah punya nanti. pasukan aja. Makanya. Pasukan botrek. Oke. Jam berapa sih sekarang? Mata gua udah rada sutur nih. Malum lah masih muda. Oh iya. Belum. WhatsApp banyak banget lagi belum dibalas ini. Dulu lah. Rokok dulu. Kemana ya bocah ya? Lah. HP gue mana ini? Buset, mana udah lunas lagi. Waduh. Kok bisa kagak ada ya? Wah, nggak beres nih. Waduh. Waduh, repot nih. Bisa di Mandi, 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 mandi. Bisa ditoyor pala lu. Apa tuh, Bro? Oh, gitu. Wah, Oh iya. kamu bilang apa tuh? Kayaknya ada tip, coba. Ini ngapa jadi di sini kita ronda? Ya, Ya, di pos 3. Dirubuhin sama RT. Lah kok bisa? Gara-gara orang main judi. Iya, main judi mulu loh. Pengen kita pindah sini. Lu sih Gila, kita kayak nonton layar tancep ini begini. Tinggal layar doang udah. Iya kan? Kang kacangnya mana Kang kacang? Nggak ada, ntar tukang goreng datang. Dari mana, Bro? Biasa. RT udah ngasih rokok sama kopi. Boro-boro nih orang kita sendiri tuh. Tadi gua di WA sama Lu udah WA kan monitoring. Di WA tadi gua di WA tadi katanya udah disiapin setiap pos ada dana untuk rokok sama kopi buat yang begadang. Semblek. Tadi gue di sini. Gue ke mana? Gue duduk sini. Lihat jam. Naruh HP. Ingat gue gitu ya. Terus mau bakar rokok. Gue tengok kagak ada. Wah, ini mah dari segi hukum teori apa nih? Teori kuantum, dari hukum fisika, hukum matematika. Kalau ada perpindahan benda, ya pokoknya gitu dah, udah pusing gue. Mana banyak nomor cowok lagi, dan banyak bisnis lagi gue. Si Ani janjian lagi besok sore, busuk dah. Kayak kebusuk, bujuk maksudnya. Lah, well, ini gimana urusannya sih? Ini gue linglung apa gimana ya? Wow, ini gawat nih. Ini ada yang nggak beres nih. Bocah pada kemana sih ya? Ah, bodo amat dah, yang penting udah ketemu. Alhamdulillah. RT aja lagi sakit itu dia. RT tompel lagi sakit. Tompelnya pindah ke pantat. Iya, RT tompel kemana? Lagi sakit deh nya. Besok kita jengukin ya. Gimana? Raja singa apa dia? Cewek mulu. Dari kemarin cewek mulu. Aduh. Kacau tuh RT. Aduh. Gue dengar-dengar kabar itu katanya maling ke arah sini, apa bener emang? Tadi sih udah dimonitorin, katanya sih iya. Katanya begono. Yang baru mana lagi? Nih, di sini nih. Tadi sih begitu. Emang Kalau ya, gua bilang sih begitu ya. Kayaknya mau begono sih. Motornya Bang Wahyu kemarin hilang 2 biji langsung. Satu motor 2 biji. Biji. Motor. Motor 2 hilang. 2 biji. Kadang-kadang ya ada. Orang tuh unit jamban. 2 biji unit. Ya, itu hilang. dia. Berarti bijinya ada unit itu. Biji apa unit nih? Ah, jadinya. Ah, kopi dulu nih. Kopi-kopi dulu deh ya. Monitor, monitor. Udah pergi. Oh. Monitor, monitor. Nggak ada yang nambahin ini. Tuh kan mati. Hah? Ya, Coba pakai lah, lu pakai dulu apa letter lu. Talangin. Ah, kan punya pay letter dia, Bro. Beli gorengan jangan lupa. Beli kopi aja pakai pay letter. Goblok. Kayak reret jungkir balik. Buset, gua nggak bawa duit ini. Lah, gua ronda nggak bawa duit. Ya bener nggak bawa duit. Lalu dah. Mana gayung lama amat? Tahu dia. Lagi nego kali beli gorengan. Nego. Suwe, suwe. Kenapa lu? Duit, gua lupa. Ah, kan ngomong. Aki-aki begitu tuh. Talangin dulu apa? Gua malas banget pulang jauh banget. Talangin. Udah, kita ikut aja yuk. Yuk. Hah? Sekarang kita aja. Ya udah, iya, udah, yuk. Rame-rame udah. Ya Allah. Gua lupa bawa duit. Gimana Gua sih? bilang pakai pay later. Beli kopi pakai pay later. Makanya kopi Itu, doang. rokok bawa. Ah, ngerokok nih. Kalau rokok tinggal 2 batang. Aman sih. Apa sih? Apaan? Ah, monyet. Kirain apaan kali lu? Ginian. Lumayan. Itu bekas siapa itu? Bodo amat sih. Jangan sembarangan minum. Bodo amat. Gua haus. Beracun, beracun, beracun. Bodo amat. Ntar mati kenceng-kenceng lo. Lu harus sesuatu nggak? Dengar nggak lu? Tuh. Ah, tuh. Udah biarin, biarin, biarin. Denger nggak lu? Biarin, denger itu. Gua nggak denger gua. Paling itu bunyi Lu budek. kucing garong. Pada ngapain tuh orang? Itu bunyi kucing garong udah. Kerjain ah. Apaan sih? Rusak rusuk gitu. Iya, itu kucing garong. Bau lagi. Gua kentut. Suwe, suwe. Terus gua aman kan? Suwe. Eh. Suara apaan itu? Emang lu dengar? Itu suara apaan? Oh iya. Apaan tuh? Aduh, capek. Aduh, aduh. Aduh, mana mana ada. Aduh. Ya, ini lagi. Aduh. Gak tahu apa. Capek. Capek. Suara apaan itu tadi? Gak tahu. Juga ada. Kuntil biang kayaknya itu. Kuntil emak itu. Kayaknya kuntil. Kutang emak itu. Tahu nggak lu? Apaan? Selagi di sini kampung katanya banyak kemalingan, banyak maling BH lah, maling motor segala macam. Ada kuntilanak juga. Ada aja ya terornya di sini ya. Lengkap banget ini kampung, lengkap banget. Aduh. Bener dah. Ini gara-gara RT sakit kali ini begini nih. Bisa jadi. Ini ada. Iya. Bagian RT. Coba telepon apa RT? Salah sakit Bangun kita. kali. Tadi gua monitoring gak jawab nyaut dia. Kampung kita kena getah mangga ini. Gak ada. Mana berhenti di pohon mangga kita tadi. Emang belum dikasih duit sama RT? Belum. Ya elah, kopi nggak ada ini. Gua rasa mah nih duit gasnya dipakai judi slot. Kacau RT. Makanya tompelnya pindah ke pantat. Sepanjang kita masih terus begini, takkan pernah. Udah sini aja lah. Ya, RT apa RT coba? Gorengan RT nggak ada bunting, ini, kopi. RT bunting. Aduh, sialan. Siapa sih ngelempar Apaan tuh? Berani-beraninya nih orang ya. Itu apaan? Lah, ini gelas gue yang tadi. Lah iya, ini punya lu. Lu ini lempar gue ya. Kan gue tadi kodok bunting monitor. Lihat aja siapa yang lempar gue. Gue laporin ke pos racing. Pos racing. Itu siapa yang lempar? Lah, mana tahu. Tuh, aduh. Merinding. Malah kita kebagiannya malah Jumat Kliwon mulu. Bagian roda. Girang mati. Girang takut. Takut. Bagian malam Jumat mulu ini. Badan doang gondrong. Rambut. Rambut. Weh, Kaki doang keriting. gimana ini? Itu kan punya lu tadi. Kenapa bisa kesini sih? Iya, kapan ini kapan? Nggak ada gorengan. Keterpaksaan. Mas tua. Bro, gila bener, bro. Sekejap saja. Bingung orang tua ini kita mau ngomong apa. Dibilang gila, dia ngerti duit. Udah sini ah, kita nyanyi. Gila bener romanya. Iya. Kenapa? Widih. Dapat handphone dia. Dapat handphone, handphone gue balik lagi. Emang kenapa? Hilang tadi. Hilang. Kok bisa? Mana? Itu dia. Kan gue bilang bisa hilang. Gimana ceritanya? Itu tadi bilang saya dia ngomong sama diri sendiri sih. Heeh. Dari teori kuantum, hukum fisika, hukum matematika, Yakin, biologi, bisa kalau udah kimia. ngomong begini yakin. Ini kudunya barang bisa berpindah tempat kalau ada Yang mindahin mesti. Tapi aneh loh bener. Sebenarnya gini Mas Tua. Ah. Jadi ini HP sebenarnya mungkin ada yang ngumpetin. Bisa Nggak jadi. mungkin hilang begitu aja. Nggak mungkin. Orang kagak ada orang sih. Karena dengar-dengar nih di kampung ini banyak penyelamat sekarang. Banyak maling BH, Nah, maling kutang, maling tank top. Tadi aja tuh tadi tuh Maling. gelas terbang sendiri. Terbang sendiri lah. Tuh. Percaya nggak? Nggak percaya kan? Sama, Sama. Saya nggak percaya. Siapa yang melemparnya? Dirimu, diriku, dan dirinya. Membingungkan. itu gelas gondil. Handphone hilang bisa ada lagi. Nah, Ada lagi. Ini ada yang lempar gelas. nah. Iya. Ini pas banget dah. Tadi juga ada bunyi-bunyi suara misterius. Itu di mana? Kayak bunyi kuntilanak gitu. Ah, iya. Itu bunyi misterius bro. Nah, tapi emang Tadi gua no, masih bingung gua. di dekat rumah Bang Herman no. Itu malah Bau betul lu. Ini bau beneran ini. Ini bau nasi, bau nasi. Bau nasi makan tai ini ya. Buset lah. Mangap. Pulis. Tapi beneran bro. Ini malam Jumat nih. Kita dapat kebagian. Waduh, setan nih orang. Kebagian. Nih, setan apa orang ini? Apa sih? Handphone gua. Cari yang lagi. Ini apa sih? Woi, kaki gue. Woi. Itu ada kaleng. Gua takut. Tolong. Nggak bisa jalan. Jelas sih, woi. Katanya nggak beres ini, Mas. Ngapa gua bawa kaleng? Ah, gua mah beneran, gua mah curiga gua mah ada yang iseng ini mah. Yakin gua. Apaan nih malam Jumat nih? Medi ini mah medi yakin gua. Gua nggak percaya gitu-gituan. Dan tadi kita digangguin mulu. Enggak. Ini mah ada yang iseng nih. Kita harus cari pelakunya nih. Lo percaya deh sama gue deh? Ada, pada percaya nggak? Gue yakin kuntilanak ini. Kuntil biang. Ini pasti ini medi nih. Pasti. Nyari kemana ke kita? MBG, Insting gua mengatakan seperti Mas itu. Boim ganteng. MBG, Mas Boim ganteng. Enggak, gue yakin. Ini mah ada yang ini. Ada yang iseng ini mah. Gimana sih? Kita cari aja yuk. Siapa tahu ada yang iseng memang nih. Coba yuk. Udah ini. Gue penasaran, gue udah nggak usah takut. Ah, lu gimbal doang lu. Siapa tahu ada yang isengin kita. Kocak mukanya. Sepuluh pada gua kerjain. Macam lu pada sama gua lu. Hei, ini dia nih. Ini dia. Gawat ini bocah nih. Kritikin.